nalitum tuliram rong hangpen long itimung nalitum cinemot kuma si kontraktor ma kuma kontraktor si kang machi patang tima nilitum adai chenji laben kuma amunisi saguri alangli juti cidam dema nilitum adai chenji pu kuma lo kaningje doktor tuliram rong hang si kaningje jasmet pet ilitum athi pilam cithanam lo nang ilitum borjan kiduk det arat pu akisung alam nilitum cithani kangtung bangla pu helo je kidam tang arni labang so chiklo June 3 arni hidipi mirjainga filalong sorjorong pharaphan himanto biswa sharma mate dr tuliram ronghang alang lifan vut nakirek pia amai long tuliram ronghang kaningje lapuhen lo kidam tang aningkan long kitimung borjan arat kaching thur awai sar pinang klem lo pusi alang lik kaningje lasolam aputha ka bang nili alang li tumhan kajthanam kangtunga bang kela pohen lo hoitu alang li dr tuliram ronghang alang li develop ulo pusi theglong tahai mane sitame pini ani nili tum borjan arat kisung kiboy nitum kiduk det arat hime jangre tikok tiki nilitum jongdame nilitum hidipi ciria rumpe nilitum banglo prang telitum dimapur cileng plot atuar la bangso tuar calaka thar la penke nilitum lapu pilo mumchomarong la bangso tuar kacileng atuar la pelo constitution la hello nilitum kiduk kisung la hello yo nilitum lapu lok ci rong phokep bagdo rong phokep bagara nilitum ta hidipi hello borjan long nilitum vote bank ki ong na edim lo tangte nilitum bhan kiduk kilak lapuna jinso se pin mazi nilitum anekan vote ki piduna alle kela hello ma nilitum han kunalo nilitum kaching dhur kela hello ma nilitum chuyor chulang nilitum kiso keune hime yangre tekok tiki nilitum kiso kone bane tum jong name rong alo medical sub center I hum dawe ajo philo anam chukur chang kali dubai mba kilong di man nilitum ave polante tuwar jong sin nilitum hinodak pode nilitum kiso keune kachi ponje kunalo nilitum pangthek pudang lunang nilitum pini ani nilitum lapuken men kiso khutkuti nilitum hilat por tuwalo lachota kali nilitum lakha chune lasona tuwar nilitum mirjeng school pen nilitum apar okehai kachileng tuwar lasona thaksi nilitum hingnolo nilitum hala apar okhai kedama tuwar nilitum hala bangso arong talitum 2003 nikan kukiaron hota apran damlo labang sorong ta sama hala bangso arong sama nilitum langdang na hala bangso arong ta nilitum piniani jikali litum ikeng damone lasona tuwar jinlon piniani dak nilitum borjan long thelong lo halo mina tuwar lo not piniani nilitum chala kathar punot men jeso khuruti dam tuwar punot mumchomrong bilgo gadam bukayan dam puta tuwar lo hello donatum lake cycle ke dam jikali itum ikeng damone donatum nilitum chior chulang ta hello donatum nilitum ge piniani tum borjana rat akisung nilitum langnam lo na nilitum borjana rat akisung piniani nilitum kimesen langave nilitum langbung langpet alang lok sini nilitum kijunang piniani laheloma nilitum development loma Dr. Himanto Biswa Sharma Assam Chief Minister alangli pining 2022 March 5 ani kanije tarlangso ke waya festival long kaniye Karbi Anglong ke super state pu laheloma nilitum super state loma laheloma nilitum kaching thur laheloma niliki yong nam kang tunga bangala hello super state ke lahello jo langbung super state rong ke nilitum akarbi anglong atok anu lason dak dak sini nilitum lakha damone nilining duk pikhayang lo lasi nalitum han nili apor nage piji nalitum abhan chiklo yon angbong yongsi labang so tuwa nalitum nang chisalam le polodangke nilitum set prung set pen nilitum nang chisoi nalitum abhan lacho dakalilang nalitum tuliram ronghang lapen ke longkit timung nalitum labang so tuwar construction ke 2017-18 anikan 11 kilometer labang so tuwar 11 kilometer de langbong lang perat tuwar lo nilitum kacileng na chuyor chulajo langkayo laheloma lasik nalitum kumasik kontraktor ma nalitum tuliram ronghang pen longitimung nalitum cinemot kumasi kontraktor ma Jongsi nalitum adai chien de ke polodangte nilitum rong rat pen nilitum thurpak man chisongi nali kaniye tekang nali kaniye alam nali kidam tang parnis halang nali press meet long kaniye kuma kontraktor si kamachi patang tima nilitum adai chienji labe kuma amunisi saguri
alang li ki chidam de ma nilitum adai chenji pu kumalo kaning je Dr. Tuliram no hang si kaning je lasi pini ani nilitum labang so tuwar ke henoda kalo apot nalitum si adai chen nangi usi nili jong dam ji isi do sulang nili ka chunili kangtung Assam Sarkar lapen Karbing Law Tumat District Council of Hanili ka chunili kangtung nilitum borjanarat ke nilitum ke Assam lapen Nagaland state inter state border aposi nili alang tuhan ka chunili kangtung bangke khan buski dudu kuluni ke eviction lo professor me eviction patang de kopia polo hala bang tar pilo pujo chutuleng rivilista eviction nai pusi nili jong namji lapen ke dosula eletum border chairman ke diploma kam kunalo border ke claim lapen ke border chairman kunalo border borjanarat kisung alang ni ar jabdun de ke labang sini li alang li tuhan karjukang tu aposi prabjin pe ni tuhan lam karang pinangji labang so tuar ni tum kisung teknik lo nitum kisu ko ne tali tum pe jai pangsi kachpo nangji nilitum kedam ke kodai ta arwe yang lo plote dam to ke vek ta ni tunge half class pen lok si dam lo store ek number na dam is sel kan kon pe lo dang tu lo sabang so kisu puna dulu sar aning kan mangge kodai ta la pulo kisu ke ne hur ko so nang tu kisu pon ke ni tum ke lapu So yun ita la pun doi pun. ing dot pon bom wang bom lo an ka lang bi kha nukta adhe ke muni sun la po la puching doi pon po la son lo rom do la mal puta do ulang sa la pu ho ko tom sian plap lo lo ho for we pen hai la bang so to war jong si mesen pulote kopi puli nang nili tum ke churu po la so to war misen lo te samardon school ke dam ke bang dala so to war ke la so to war sa nili tum manta la lo pinangan ajak ding mala so to war ke heng no ding o sa ke 6 kilometer na ito.